Puila sanani nangkhe ang jotono tini je Duski Hangkor hinwi sini kaisa tongo oro. Tini borok oro Hangkor mwtai khaio. Kok khaimani twiwi chwng tini borokno je oroni je chaudhary tongo oro 48 jon chaudhary tongo. O 48 jon chaudhary no chwng tini borokno bubagrani rijak je certificate chwng bangnai. Abono bagwi chwng chini central committee hoite chwng oro phailai. Ani koltan la. Malai laikha. Koltan gre. Tripur Khatriya Samajni wngwi tini je oro je Hangkor mwtai khailaikha. Obo agi sini Sri Sitini mwtai atai ker. Abo twi hai oro to chini Hangkor mwtai hinwi chwng tini khailai. O Hangkor mwtai o chini Tiprasa dophani hamkrai. Abono hai elaka biktik othoba hangkor biktik mwtai khailai. Hingkhe phaimani karon wngkha tangwi chwng chini Khatriya somajni naharmung no abo je jotono saimano je chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo 1930 o bo Khatriya somajno bo songchai kalangmani. Tangwi songchai kalangkha hamba bo tini hani bubagra. O hani bubagra borok munusu achai khe thwina nango. Bo to sara jibon banchi tongya. Ang thwima pore bo hani bwsarok kaham khe kaham kwrwngwi tongthun. Tobo borokni o je riti niti, siri sitini je tongmung chamung kanmung rwchapmung cha borok kan borok tong borokno tini kopoti hai khe bo songchai kwlwng thangkha chini je Hangkor hai Hangkor bes. Kami Chaudhary ni through te tabo Hangkor Chaudhary, kami phang, para phang hinmano aborokni bagwi o twi hai khe chongwi kwlwng thango. Chwng tini phaimani abo nongkha je o je Duski Hangkor kaisa tongo, chwng prothom tini chwng oro certificate bubagra je chini Pradyot Kishore Manikya Bahadur o certificate rwmani obono oro hoite chwng tini chengsao. Bhagyoban tini simi chwng chengsamani jora chini hangkor khajak tongo, onekti certificate khai chwng tini kwtal bubagrani rijak certificate chwng tini ono simi chengsai. Sir, o certificate bo hai wngnai abo? Certificate bo kami Chaudhary tongo kaisa. Kaisa. Certificate kaisa tongo. O certificate wngkha chini ha bubagra tabuk. Chwng je 184 raja, hwnwi 184 raja hwnwi. 184 raja rok thangna bo borok paithak thangkha. Hwnkhe oiko o je certificate chini Pradyot Kishore Manikya Bahadur bai bini je iko bo o certificate no bo issue khaikha. Je bo, bono o kamini Chaudhary hwnwi swikriti rwkha. Borom rwkha bono. Hwnkhe chini Khatriya somajni, Tripur Khatriya somajni madhyome chwng tini borokno tini yapharwi kwlwng thangnai. Obo twi khe chwng tini o pandao Hangkor mwtai o chwng phai mano. Do, hambai. Hambai. Sir no. Sir ni sinimung khe? Ani bumung khe Jugendra Debbarma, ang Tripur Khatriya somajni president. Hambai sir.